enkate koba onye tebuati omogaka amana kurokwenka Omwanjo murire on this TV na ndine chinga chinde ngukwarya ne asomoroberio bobosera gwenga nobosera bulia buleho asumuchie obwate obunyasaye oyokorenta bonsiamo asamasikanie nagukina nechimbwa chingia ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabeirenka enke bono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyano mumuro nyoma onyana abaiseke banyomwa abantu ababona ekere bareganka batwara egesa gukerige korokunga onyareve umerana na Brighton Makori kiraritu kuri juma chinsa ibere chabutuko goika chinsa isato erio bwimanya mange asumurubrio bobosera wenka igobwate tariki tomoja gutubwatia Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache, DVD players, chi machine chuko gingira, ebirobu biestima bichi ya ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi choko basiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurobiri okobwatia nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokererio y'abaibuli. This TV andonse asobedana ne marogo bengi yatokonyana na sembeo lituko lichuma chitarikini sano nemo chinse jige karo charagire chinse ibere ndoje chiana chikijide kaisano karongo kware ne somoroberi bobosera bwenka yogo jakira lituko lichuma jakira chinse jiga aneka tukotaka kuligereria na kumanya ngakito korosa chinga jitu yero moroberi oyo ni gorengete korosa chinga cheito na gochironge ya senjera ya bene kabisa nene kayita kiri koroso asomone runyero bnenka etali asomone nengera nyarage kubneka yo kira lituko lichuma nikotokonyana na sembeo elitua kwana mange igoro yechinga chetunga kichikoro so rero nande nimbato mogeni ase studio neka tojugo kwana mangana mange igoro yenga aneka tojugo kwana ngakienga ekwaga justo gajageto morobero twara kwanire enka ningi obosera bwa emboro byobo imbo kijiri chiko gerenka yabunega litukura rero bando jukuri na ebinde byonse tokora ligoro samatko amaiga ngakienge yetakere kwagajwa nobwagaju bwae ngaiburabe ngayumo singi bwengo kobekona kware nesenjira yabene asemaro wayaboniga obenanje goiko mwere kronde ko mogeni oneri baga lero nere araimanyekani go cha sole ndi tumaini ngotore nera ase studio pastor karibu sana ase studio yidu bwana bagote yumonje muri ningo tumayosuka gochibosi biamano bali mwensi mo tuli mo totegera wesali muri gereti ase TV aito ya Ndizi TV nje murarankuru kwa Lawrence cheno mo pastor we kanisa ya Kisi Town PAG Church otoka alia somo chobosongo angene magacharia agurika mbiamono karibu mbia kabisa go kwegure tukolea ni otore na pastor Lawrence Morara oyinero ujugotoira asekerenge gyo korosa chinga cheito anene asenjira yaben bisho pastor nabukura kwane ando biro batatu medra gonya batuligere dikase maro ona tomago so asumuro biro bono ben mbiamono abongo kwanya murugione nyakirario ngaite no arenkaria na abana baito babere bare barenka Neema amona Daisy ona batiganka na nkobatebya nga marogo bengia mu pastor Minto Francis
amona Ruth n'abantu bonse kanisa ya PG n'abasani bane bonse bali batete nga mbabe baguturire na indi nabatumira maigane mbia mono Ibano mwanyu muri twiriri bagari abane gukwaria ni asenjera ya beno bena intwe ene tumanya ko ba tumoto endene baka tokoro muri bere kare producer itere Petrona Mukira kwene kuna chibijana mariga go chira asenjera ya bena simarwa ya boniga paste karo tukura chaka bono maite kurwa matuka ma twara kwaneri goro yenga na bora nyore ko kabwate fashion yete irora tebina enkaningi na nenga kingi takire kwagajo bia mono kagete nga ekero tugukwana igoro yo kwagacha okwagacha maramanga abantu igo tokwagacha chinyomba kero tokorengera igoro yechinka una abantu abange batenga nkango chinga kero bakorengera na rienka bakorengera no bwagacho bw'enyomba lakini enyomba tariero tarierenka igo togoteba nga enyomba kero omonto akwagacha niga korigia amatabori omanya korigia osorigia ebisigisa na chindigi bwagacha enyomba lakini bone kero otagete kwagacha enka enka etogokwanera nike kwagachwa n'obwanchani bono rikari tari ndigi tari matabori ogokorigia obwanchani na ubokwagacha enyomba eye amo n'amaroro amaroro ari abantu bagosanga gose chindoto nga imutagete kogenda gochia igore ndi gatugochaka ebina bibirengeri ntagete tutware nga ekero tugukwanira enka ebina byo birengeri ya tubwate nga nandi gento kende tukorengeri botambe nga ekero obwagachi otokorengeri enyomba yoka nonye nenka nabitagete yagachwe aba omuntu goiko otware ebirengeri nabwo okoria amatobori kwari gichibesa kwabeka chinguru kwari gichingaki kwarosie map gose plan yenyomba nabo ige nkanero buno kwagacha enyomba nabo igo kwagacha nenka igo bono wathebirina enke kwagacho enka kwanza bisho kwa enka ninki modo majero baramanye na barazine enka ninki bono ekero tugukwanira enka omuntu oyo magagoteba iganga enka na asali omuntu okogenda yani okogenda obwato moyo bwokogenda na kubuteroro nandi kwagoka kogenda na boigo aiga senka abantu bali bagotoko omaite enka tari obwagacho enka na abantu bali bagotoka ase enyomba na bakorosia enka igo bono ekero omuntu abwate abantu bakumwancha ibona ali watwarire enka gosege songa abantu bakoroka family bono ekero bwata asoko genda nekero bwata abantu bakugwancha bono gwatwarire enka na twatebanga bona ayibono goseseniri mbiya kabisa mwanji muri gora no igwete na tutayete kwenda gochime kabisa neka tutete kurigeria obwagachi bwenga building a family gose kwagacha enka ekero tuli na pastor Lawrence Morara tutayete kurigeria ime kabisa obwagara bona egento okora no kwira esimi ya abu orike text orike message ya ire gora abu na otatenga YouTube adikoro na bogota na boto taina kiengere na ningi ngakyuro chenga na pasta goto tebinenka ateta keri kwagajwa ne jindigi enga nigeta keri kwagajwa no bwanje nigo toma ujumbe yawe tira sina mbira seskini ya yorabu na ningira na boto bwati asense mo mitandao Facebook tojara Ndizi TV News Digital wa asense mo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News okonya jingaki to tweet @Ndizi TV News bono mbarabia baba kwagaja enga pasta bono enka enyomba bona muna seita agusi abantu bakagachire enyomba n'abasacha nabo baire emeremo yo kwagacha onekero omuntu akanyomire genteka mugwa kaburunga nwagachete nonje karo na enkonyoma myaka yarire bona nge 30 egenta abantu bambure timono nga ine ya kotagete konyoma nobwate enyomba bono abono kagete no emechando ya berete igatuka ngabono mono abante bakobeke birengeri ase chinyomba bono muragusia iganto manyekanete sana so kwagacha chinyomba nyomba chingi yagusia emechi na bono karatu akineta abante babwa nyomba chia manyansi lakini ono leo nyomba chiro chia permanent chia kire chirangi chiro siribuya kutatiga bone gendo kyo gokumyo moralia Brighton inkeringa abantu bagachire chinyomba kutatiga nkanchiyo
bagajire inyomba lakini enkateyo ese ngenjo bono omuntu kwagacha okoreki oborire nande mbuya kwaborire nga bono ningorendo gwenta agache enka nando nyoruna natanga nagoteba nga enka tariase mada ando go baba ngakara monda nga nkangoja nga nase nga nka yawo nga inga yanegere magenche nka yanegere asegete yaya ekero tokorengeri igoro yenka igo tokorengeri igoro y'abantu bari barase enkeria igo ekero tokwana igoro yokwagacha wenka igenkege kwagachu n'abantu bari bamenyeto because enka n'abantu bari bamenyeta ase enka tari enyomba abantu abange enka bakoroka enka enyomba lakini enyomba nengao nengao iga abantu bari barenka nabo bakwagaja buna bona asomo bwekano karawa somaringa na Nyasaye ase gitabu kya Abaibirani 11 osoma isano na ibirani nganje tamarika isano iga kwana igoro y'omugaka oyo omorenge korokwa n'omugaka orenga ase mumeri enkoro na Bibilia egoteba ng'a arenga omugaka obwate okwegena n'oyo omobo bwagachete enka egoteba ng'a akagacha obwato ekagera gatoria enyomba yayo yonse bono ino mubwekano ng'a omugaka oyo n'omonto oyo mobwagachete enka yaye na enka no ino mongina nabakwagacha enka iyo no Bibilia ngotebere ng'a omokungu omong'aini agakwagacha enka yaye n'amagokaye nanda asaka bomoriri yakokoraki akoyeta igotari ng'a namabati ose petroleo chakorenta asamba enyomba nabekobo lakini enka etakoretiki etaiyo bono pastor kitogendete gukwana igatagete bono mwanjo yo morigereria amanye buya atabautise gati yenyomba buna bono gaeture studio lakini enyomba tore bono advance bitu nenyomba nenka twatebere nenyomba namagacho lakini enka yene ntagetamanye engeyenererie bone kareto kwana yoro yenka igondigeretie abantu bari bagotuka asenka muna bono chinka muna bono enka yane ento bwate nyomba lakini ani bwate enka asenkeri yane nonde bunomo omusacha esenjo ninde nomukungu ase bali abakungu baba baremo oyo ese ngencho mbarora anyore umusacha na baroro lakini umongino koreki otimukire igo bono inche nonde umurugi one nwakoteki nwari na abana baitomba baro muna bono nateba abana baito babiremba baro oyo mona aro utayo ukare isiko no mugakoye naba abana nabo bakikorosinga na no bwatenga yawo abana igo bono abayiboli balia na abana n'abantu bonsi bagotuka asenkeria nabo bakorosinga paka abakori emeremo no bari monye mubwato mokori emeremo oyine nware ensemo yenka omuntu oyo mutarendeti nabagotagora enka ya igo wika paka mokori emeremo oli mubbekeime egera bakonyaso ese ngenjo chinkanchire kyatagwiru n'abakori emeremo okonyora ng'a enkwagachura abana mbuyamore no mongi nambuyamore kwanyora omuntu omware ntokore gasi obundisira abana kunywa amarwa bonto ruchi otagwirenka okutagirenka eyo igo abantu bonsi bamenyeta ase enyomba eyo nabo bakorosinka bono nkorate budure na omonto atakere abekenka enyomba yae kwa mzingi oromokong egetarego bono engeye nero umotagere kunyagacha enka bono gatotige ko kwa nyomba no mogaka no mongira kini bwaze abantu bonsi batakere kwagacha engeye umobwateri bagari nene aso kwagacha enka eye pastor bono ekege kubu era bwatikane nga mbantu kibakorosinka enkeye bono asokorengeri gwa kawaida okonyora emereme yegeire omusacha oyore ore omusacha gosore isaba asabana buno murai bono nero okora abantu esengenjo na sobwagachi gwenyomba ya kawaida yega nabokora ngatali omonto yo mokwagacha bono mistiri etali ari bwekokoraki okwagacha nabokonyora nga fundi oli wa mukono nabwata asakwa akwagacha omongino oli okunyakorugo bokima ali abantu bakoragira nabwata asakwa akwagacha igonga igotogoteba nga omonto naroro okora enkeri ebwato mugako na bakora enkanero ranyo ebwato omong'ina otigaire orona n'abana omugaka okoreki otimokire nande bono rero nande twatwara echinka chinde okonyora ng'omong'ina nere bwekore n'abana mugaka taiyo ora asenke eyo igo bono
ori okobonga nero murai asenka ne chinka chinde nchire lero chibwata abana boka okonyonga abayibuli batimukire bonsi bona abana batigira asenka igono umwana ori omonene nero okura igo omonto naro okura asobwaga chibwe bwenga muna bone yane buoneka ninche bono nkura asokwaga chenka embi mono bishop keronde kwendete wiga genda utoma SMS na chirole ngo gisomande asobwaga kabisa ese engana ye Biblia nene ekere murobiri no kurosa chinge kera ingate koroswa nobobe engani ge koroswa nobuya ki Biblia ngakigo kwana igoro yenka nani ngakibwaga chibwa ebole pastor bono eketusago chaka kuira na bona asa amangana a Biblia oirane origererie nonye ne igitabu kya na kibono Deuteronomy kibono okwirana kwa machiko eke usiote ne gyaito gino kire kya rato kuri kanyake koko some igitabu gyo kwiranira kwa machiko nige gotebya nga abayibori baorokereria abana esingenjo okwagacha gwenka nkobwate ensemo yoko orokereri nanduruche amangana naroro me ali foundational ande go se turanyori tukuriaye tuyakwanire nga amangana ali foundational la senyomona na munabona se asomo bwekano ekera bono onye ne tokerigeria se ensemo ya Biblia bono esengenja abantu bane bara baburanya no babwate gente nga otalibi Biblia lakini bono se Biblia enka egegotwara omusacha nomokungu as muno obwo the foundation na ande gento kende kya kabere abantu abono bakorosienka onyore Yesu na tebete nga ekere omuchibwata negete tukunyarako kogendera igonga gwika abantu abaiga bakwaga chenke yabo baba abamo asokwegena nali enke ira akoreki ira agachike ikinegento bono kere foundation asokobeka omusingi bwenka na amangana ande yokomenyana ayaime bono omanyete abantu nkokaga barenga obogima bwenywomo ande no komenya kuri ku musacha n'umukungu lakini no kwagacha obwa amate egera abana bakora kiba batoka nenke yakina na boyige nke ine bwente gotwara amachika akoyera esengenje kine kibona gyocha gutumika asokwagacha enke ya inunga kieko ekororekana inki geokorekana umuntu nache bwo anywenya sororo bona amachika yonzi inki gekuriye bwo chinsaire ngabantu bakurara ngo kibali mugunda abantu bakurara batari kora kende gyonzi bono ebintu ebyonsi standards ekyo na kigokogera enkaya yagachika embia kabisa naro tena maiga mange as a senior pastor Murara foro inkiniri nago kire kumanya itabauti yenga amo ni nyomba igo gwegura bantu bamanyine ndodwe no bale no mongno efelda baute batubati asenjire ngia kabisa bamanyire gati yetabauti yenga ni nyomba inyombe twate bana magajo amagajo twate ba na enga bono nilie korosu no moku no mosaje usumusaja no moku gero musaja ne baute ba bishop pastor gore budurna mogaka nere omotubwenga usimo motubwe nyomba wenga bono korato tebia gwake pastor bono umanyete gotogote banga asenka omusacha no mokungwe garonya sako batunga gako babeka amo na ande bonsi baro siri kurwase amaraba yamo yagera tuate banga bonto abono ekera bara senyuomo enke yonsine yabo egenga bone company yo mukungu no musacha asiba bwate shares kire ngaine kire amusini ngire ngaine bono muntu tagoteba ngo musacha nganero bwate kire gento esengenjo kire umuntu contribution ya kubeka ne yenge engenchere bono gotatigarende aso komenya kwa bantu bonsi mbakora igo gwikumura yatokase
asenka nekero kwabekirwe oborai bono gokoegwa responsible yani okoegwa egasi bono gokora bona kibono kimosacha kobekerwa ng'a bona ayo mosacha nonye company ekere yaino bono aye naye managing director aba bande shares chiabonchiro lakini bona aye tokorigereria asogoto ogotora igona kitotenga mosacha no mutubwenka goteba ng'a nero obwate bona maroro yenka nero goteya abantu ng'aito tokogenda mono muna abasacha abange abakungu baito balimo bwata abasacha na bagunya kuboringa ng'ainga kiunga ibono torochi amabori ayi matina ara gusumbwa abasacha sana sinjo mwa kuboringa bono ng'aking maroro kyobwate umwako yonkito gokora igona ko gotenga na bakuruchinga nayo umurai bono batebye nga muna bona dina tunaru mubwekana kare nyombe kwagachwa omubundi oli otenerete ekera abantu bachire mambikire umuntu agoja nebintu byabye byegasi batenera bono oli nero kubabanga otebanga ayerero ukwagaja chikosi sana ayokora kiregento bono inere gasi yo musacha asenka ko abantu emirimo nakobika kire umuntu ensemo ya oyena abana obachoka obatenga abana moko baiga igomo kore gasi eye igomo gotwara masikani aiga mokoretibu ya onye no umungina nero mubeka asa aiga konyora abana batagete kumubeka asata bwendeti obakani obatenga oyo nyoko bono wika mumusike wika mokorega bono inere ubuna bwo nakumusacha kobo mutu asenka lakini tari gwikaransera abantu benka yaye asina ari utwate barende bukunera gotebere no musubati nigakwagaja amokungu na bakwagaja enyomba enga usanye tago na maokabe renga yago jorwera nerende asense meyo gotagora enga ya bono omukungu oroche nerore de omokonyo monene wo musacha asenka na monto yo mona na tegero monto ndo gukwana bwangoiga agateba iga agatenga koroche umusacha kagenderete nabono sakogenda bwoye onyora abantu baembuya barabana nkoragira bari baigota enke yabana mbuya babigete chianga enkane esibiri abana mbengo esoka barabana mbagwato muroberio kogenda bari skuru abari bari miremo kogenda bari agatebanga omusachi kabireyo goikabari n'umukungu nanda akamanya goteba igento kende gya kabire nga gokora omunsachi oburukanire ryo otwarira abakungu abange igo abakungu bange igorende omukungu asenge njaro mokonyo monene bwo musacha nabara mutantani esenge njo nere baramo nero komosemia nero komokwana nero komokonye bintu urojo muntu asa ko bosemia ube nonye amara manga abantu abange basire esenge njo bairwo bosemia obobe igorende inere njiro mukungu agotagore enyomba yaye asugotarwa obosemia obuya unabona ase bibilia ntubwatu mubwekano engakia ya moriri David akonyete abasumba bana Baal ekero ba enkolisi chimondi akabakonya bono David yogo chikobori ngalende katwaka okonya ayerencharaga yakoria utogoto anone mburia ya motosa tusambe nabali otenga ina mangana yobori chinche tinko abantu ntamanyeti asebarwa bono ekero David yewa kaigwenda amwamo gatakwenda aite abantu bali bana baliako akore lakini ekero mokaya chikoigwa Abigaili agatuma abantu nendagera mapema bono roche ono mubwekane bwo mukungu orendete enka yaye no mukungu onare ngamna Jezebel Jezebel roje akonyora umwanko yagaraire atete kuriana ni umuntu obole mubwa n'abantu bakonya gusukina gusiyama amaremo tiko mukungu yako mukanya motengo mwaka obole monono butubwate no bonene nturakura akoraki nturakura ko kurema inkyo kobori nyare bobole mubwa bwaye Jezebel yakamatenga timokora orare akamanda kwenda kabanga Naboti agaitwa nuroche nke ya Ahabu yonsi yakoreki ya sirete Ahabu agakuwa abana baye bagasira obugambi bukaruasa asare bonto ruchi mukungu yotago irenga igotutebena omosaja nabagutagorenga yae osomukungu nero atagorenga yae mon bonsi nabo bagotagora esenge njo bono koro murai otarwetio burai obuya bono mategenga muna twira ntwaso mubwekano oli bwokwagaje senyo nkwagaja twarenga bono onye gotenerete nabo gotagora omuntu abantu mbale agotagora no agento ngesare geti go basacha mbale dika bakwagaja barabwe ebakonya gota
bakonya gutago rika bakorokeria abana ng'arosiga bono ekere egento abana egento nkio mokora tindo chia semurochi gochi tindo chio semonkonye tima eting'ang'a king'ai muragende bono uyu muntu ngotagora arenka embi mono mwanju murekero nde tubwatika tori na Pastor Lawrence Murara kurwase kanisa ya KCPH senior pastor twende tukwandegero yobosera bwenka anende tukara tukwanda kwagachenga building a family enka twatebire neta bauti nero gati yenka ni nyomba enyomba na magajo kuri ndenka neri ya materi eroro mukungu no musaja mana abana no basta tutebire na abantu bari bamenye toro no moreri ngo barase igoni gakoba oyo mubwenge iyo no na bakori imirimo bari bakuri chiombe najigutugareria abo mono nde kiongozi Sevania Onserio out there watching live from Liana Bonchari babwate bya kabisa Bismarck mokwa kurwa Kisi Getembe Nubia Nikondani na my brave wife Sharon na my son Eugene mpaka omwaire mbia mono genda gutubwatia semaro kwa yabone genda gutuma ujumbe yae nyenge na bogo pongase bindi ko sobo bodi rioraga ni mete na bogo nyorana paso to debirina enganga kiekwaga na bogo mobona ekarbono moreria takirusa no enganga kiokoro como sel okero moruki sariri ngo como sel ngangyo to debina na kito kwaga jengere save building a safe family to chikoriri asenseme konde anda some SMS ga Gideon kengere anunda kurwa gesusu watching live nikiwa na my wife Edina Mura maene enga no bwanjani tochie motwe hadi tamati aho tena enga no bwanjani pastor no chukugara imono igoro bwanjani obona kero bwanjani bwa bolire ningi geoja yakore kana senga Lucas Oruta mbaka kurwa Malindi enganigo ekoro ekwagajwa no musaja abakungu baba inse yamajiko nalyo enga ekwagajeka ekyagera omugaka nere omotwe bwenga byemono asibirenge birimendete kutumoja sesturino je SMS yino gano gitoma karoto gisoma separo goba yaboniga pastor lilingwa tetoreka sense benga kyokwagache ngere save ose ebwendete ntwate bana obwanjani obo ngoko bareta no musaja osino mogose mbonsi bono obwanchani bono muna ntwekara tukukwana kurwase background yobo Kristo omusacha nero gotebi wanje mukaye buna Kristo ayanjete kanisa omukungu ero manya gotebi wanga aigwere abe submissive ase asomugakoya bono obwanchani omuntu ogwancha n'omusacha nero ogwancha mukaye bwancha na abana baye buna bari esengencho nero gochora mburu musacha nero kwanduri yomukungu onyo omonyora otebanga nero yakoraki neyo anja muna bunare bono nejukumu yaye kumwanja na abana bali bonekera bakire banyore na mukaye ere na babwente ko banjaryoka buna yesa tuanjete buna atutongete nyasaye na banjete kero ya moiro utatigarende nande kera bono to kwanira mangana yenyu amabono kurwase perspective yende either bono ya mangana ya counseling ose okoro keria mangana yenyomo obwanchani obo wikabona bobe kurwase chinse mocho chionse sengenjorende bona kato kwane goro yobwanchani osako kenda se kitabu kya Korinto 13 ngokwanira nakyo bwanchani bokoba tengo obwanchani igo bokoremereria igonga abantaba wikaba baremerera mate gente ke usumbu abantu igo bakagetengo obwanchani ngane gento koigwa ngatinyi gwete ngane bwanchete ya obwanchani negentogo ogokora munanje kara nkora orokeria abantu iyo ngo batebi ngakite yoraike twancho mugako twancho omorugio ese ngencho obwanchani negento ogokora ekera gote omuntu ngana agwanjire igo komotebi nga nyabuke ninkoremereri kera komotenga ningwanchete komotenga nyabuke nokora mamocho ninyabute ninkoremereri tinkoyanyura ninkwabirama amamochane okomotenga ya nyabuke tinkoba mwene nwaso asori tangana bona abo mwene lakini wangwanchete bona atire ukwenenda so buna bwanchani ntotebe na ekera bona bwanchani bwaruro mosaja abase amate yuge enge yabonekire pastor bono obwanchani bireo tanga bwanchani mboli namo aeryo egento gekogere nka yasareka tari asengencho bwanchani bokoera negento keriesa tebete nga egento koera abantu batikana nobo kongu bwechinkoro chia abantu tari obwanchani bokoera no muntu okoba mokongu bwanga kwabira bwanga kore
koremerera kinu bwanchani no bogotaki no buri bwanchani boru kuro bwanchani buri kwera ne nkore ko ben kongu yagero bwanchani bwati ga kore gas bwa deactivated bwati ga kore ga ega siekere nkorere nkongu bwanchani buri okora mirimo embia kabisa tanya soma SMS bire isetoga iga Steve Makori atani ga tugoje tubia muno buya kabisa mbia muno Steve Joy Morara Joy watching live korwa mache ngumbu mbia muno Joy ekarondete gutubwati asenjera ya bena kurujinse moja diaspora omoraria Joy oyino mwana one ore asense ya USA Minnesota buya kabisa mbia muno korwa sense mo ya diaspora ngwande ando bonzi nseme yo Sapron Soro koza oyongorwa semeri ya South Mogirango atani gatubwati kabisa farm 045 I'm watching you from Sune kambia mona karumanda gotubwati tomaje SMS chino goja studio marange ogochanganyikiwa ngotoka kore gati yemeremo professional amo no boibori when we are focusing on one we feel like we are neglecting the other it's a common dilemma in families njera ki pastor tobwenede go parents amanganaye nena patuta getora mwiraneri tumakwandira ngakito parents professional no boibori ikiara yaro kandebuna enke yena bera bete agache kabuya esali umontaka na otene biasara bwebenga akibantora parents amangana mbiyamo nkaite ngoyo kwanire gente kemekia feldo boli obori gente kia sana goika tutware e balance negento kiragere tutware balance ne kero tukumanya priorities cha itumuna bone gente kamongo tebya abantu ase family na arandi ase nyangi ya moyarenge wiki eria ase ebintu biri na sorore tabantu ogosora ke gusi no kwebereria abantu na baeberetinga gaki kamuranche ena na chingaki give each other time nka igonga goika umaito egento gekogera abantu bachanganyikiwa na sengenjo tariko kurenda chingaki cheito bubuya egento gekogera twa tokore time manage osuborendi wechinga kichibu yaka tokore gasi egere tubange gasi yaito ne linga tutigare ne chinsa tochigo chitumeanka umaite nkane yengenjo sane bintu biro tarakwanira enkane erokerege kerege tari enyomba abantu bali bawo na bengenjo bono goikobange gasi yawo egero tigarichi chinsa ne kerora tigari chinsa ne kerora arorenga abantu bali bawo na bengenjo bare kubwega gasi ese ngenjo egasi yawo ne bwato moeri no kore gasi ngochore kwaritaya ekero kuritaya ngayoje muroko genda asenga abantu bali bawo no kwira na gochiase asebare igo wikatumanye nga enka yaito na erere priority buna bono na someto mugano bwo mugako yo murengo murari omonene osikire enga kiya ya agabwate ministry ya renge nsengima bona agabwate abantu bali bakora komegasi babwate umugutano omonene uroche na erore chiamanika aikaransete na abwate umwana oyo mutaringe mwana ubwate ngenjongia bona umwana bamata abana bali baje baburukana no kwagache enko tari banya batago irenka bona umwana ngo cyarengo siba marwa no cyo no umwana bumurandi bona agaikenga kiya ya moiga agatakanya oregento kurwase ise bono agachario kera so mugutano matu mwana tamayetinga no mugutano bwate osene studio no yo acha yoko nyogo swaliuka bono mwana yoko swa bono mwakuri na bate neta karate bali nga karara tigandara kwana no mwana ikento nalente rumugano yoga abantu gwika bamanyenga egasi yaito no nyeke kwa toendagira terie yengenjo kubwa abantu bali baito ibone igo ikato tonyeri bagali eritangani nane to yero oseli chinsa chia buna tubwate chinsa tokobekanga buna bona leo begete chinsa nga egasi yayo chakasa saa 11 paka chinsa gete bone gendo ndakobori chinsa chiro chia bwonchiri chiechi igo gwikana chiro gwikana cho ochibeke nga chinsa echiga yonko genda nchikobera nkana abantu bane omuntu nakorangeri okumukanya okomatenga bono inkande tindi okolaki tindi wocha nindi nabantu bane mbia kabisa a very abbreviating reason indeed following closely from Kisi adana tobiki mbia kabisa ine koimokia reason koimokia abbreviating lesson indeed following closely from Kisi mbia manapisha tenda soma ibere sato iga tumanye gosuka gochi bosio Herondis TV oyon Debra anyakwara na omwanone genti watching live from Kisi mbia mono pastor aso to semia igoro yenga mbia
mbuyamono Ndis TV obosera bwenga emamba engotwera ni kaunda korobogusero ruora Kisi County enga engiya goika etware obwanjani asomusaja no mokungu mbuyamono nara wadana Rosrin nyako from Baracho watching live. I'm being present. Miyamono ni adani ga endete useni umono Pastor Nyanuga nera oteba no ale me kabisa somroberio bobo sera adano siseni kegima kianda yaikomero Ndis TV na onde ime yomroberio asomroberio ogo siseni konya chinga oyom Pastor Nyanuga Pastor ngoro kwa mokaya korwa ngokoro na gonye rigere linde enye fresh kabisa ekroto endete konya gokwana tumaye konya soma pisho meteke gusina kirokyo rigere li kabisa ngakialika bono pisho ntoto ngakyo monto turagaje engire save osenga bono ebwendrete akeigo musaje no mukungu ebwendete nete sarika ochi osio bono gatoko na gokwana igoro yenka eyo omuraria enka omaete gento tokweba mono nkeringa enka no chinguru chire chiense chinguru no chire chiense enka chinguru chie studio eye nenka ese ngenchonka kwarwa n'abantu bakoreme emireme yega igonga enkeye goikato toyekorero umukia nekero enka yasarikire igona kiregente yaboraki igoke gosarika igento kwaboringa nakitorakoretwa twagachenka egente kemo taite gukwana kiragere twagachenka buya neringa goika kero omonto aire ribaga riaye asenka ribaga ndiroro riomonto ako Nyasaye amubegete bono ye nomusacha ntobwate ribaga riomusacha ase familia igonga onyenkage gochikwaga chwebengia egere ebe safe n'abantu baroro bagendere wikakira omonto aikaransa ase ribaga riaye nomugaka aikaransa ekero kiaye onye nomong'ina abere ensemo yawe segenjukira omonto nabwate ensemo yaye n'abana batware ensemo yabo bono egente kamo kiagere chinka chieto chiabere chimbe nase eng'encho nabo okonyora enka omonto nare oborete gose omogaka taikaransa ribaga riaye buna bono egento nkere abantu bagana goteba ng'a abantu mbare abande abaise bataiyo abatari ng'a baise mbayo mbari gotoka mwana oyo tari konyora ise tayo ese eng'encho tari ase ribaga ririria yabweneteko ese eng'encho esababu y'abantu abamono koberanka nase eng'encho asenka ntobwate timaiti naki ose nomwando tokoyorokeke ekeusi aiganka no tokoerania omwando yani gaki ng'anchire mbekeri tari osonga no togo pass on the heritage omwando yani tokoerania abaibori bakoereria abana kerenka bono na ekare tokwana igoro omwando negento koegwa ase eng'encho okoiborwa yani koiboira ase buna bono oiborwa ase nyombere na omatenga nyombere neya ito igo nona ari asenka nkoena na tore heritage bono nakieta kerekero omonto abasa asari buna bono omonto ekera omumura akinire gwa asenka omugaka atari asekero kiaye bono omuro itari gokina kamanyete bono nakwotanga oirwo omwando bw'omusacha otamanyeti emeremo y'omusacha asenka ase eng'encho omugaka otaraikaransa asaye onye n'omong'ina omong'ina ora asenka otari goikaransa asaye bono abaiseka aba agokinia asenka yaye obaereire omwando oyo bono nabo abantu oja ngobekera amagoso ng'a bono omonto nyakoboringa musacha kioyo onyome tarakinga ya magoso arwete na ase eng'encho omugaka bono enke nabo konya yakoreki yasarekire ase eng'encho omonto yaereretigwe igo ng'a ase okwagacha chinka chingia goika kero omonto abasa asayo asenka onye n'omusacha omaete omusacha nere okorwa amachika asenka nero ogokwa na ogoteba ng'a gento gete kiabere noni ntuna bono turasenka nabo ekero twatebire gento nabo okonyora na abana bakoinyoria omong'ina ng'a tata natebe teiga bono ekero omogaka arenka atari goteba kende nabo okonyora abana baganyeti ng'a omogaka nkorware direction
tari gukwana Yes. onye no mungina bono nero okubanga enka okosomia abana okurwa machiko gotebana kiendagere gokorwa okurigereria ebintu buna atayoro igo enke yagoreki yasarekire oyo riri SMS yaro thena pastor ngoro kwa mukaya korwa ngokoro nganyoma mokungu ntobwata abana batatu nyomete angenanga murugi oyo na mukane bakomena na ngina bono imamu mwabo kira rituko lakini emejano no yabwate nandi yiriro genda sobo igende ngitakire ona tumukonye na gihe anyoma takira sobo lakini bono omukabe yakwenda kira rituko sobo netakire bono rende omanya tebinte binge no gutamanya tiga twanja twanyari bagali ogosoma no muntu ngo chenchiare bono abantu bonse mabwente kumanyanga buna bibirie gotebanga umusacha agagutiga ngina naise babwata namona na mokaya ekere kwanyomire ose kwanyomirwe onye no mukungu gokunganya kurwa seino wacha kwamenya igase gwakoraki gwacha bono ali seino enseino lakini bono tali oro okuna gotwara mashauri korwa omaye to kumira na garuku ngori kobe na mumira na nyoko byara kira rituko lakini amagosa gakobekero onye mo kumira no mungira gwacha kumburinga kioro chengo chitore gutuge ngombe omongina ukani ngaya tugembo mbori yama bere na nkari mwagambe te ore nyoma na ndi ko gochanka komenya ote musache unga amangana ali ngombe na buri mamunga onkani bona mama mutako bera ino amagola lakini kumira na garuku ngori kobe lakini kinimura gambe kira asalie ngaya bone kai bakumira na ngina ntigamba kugamba mangana yenka yabo ntigamba kamba mangana aye na ngina mbiyamono pastor aina bagokonya mbiyamono Ndizi TV Bishop okwanire buya sana tiganya saa tokonye twagaje chinga jito mbiyamono imusani Eriki ni Esna kutoka Mogendi familia yenye iko na umoja na upendo inaendelea gaki niko ndani ya Ndizi TV kutoka Geteli ni Kevo batubwatia senjera endonge kabisa injenchomo omwebi kurwa nyanjwa ekerole amo na Edina na onde ya Ndizi TV muroberio muya kabisa mbiyamono so bongeza muroberio Ken anda anyandu from Mosojo Mototevi. How can we maintain peace in a family as long last baba analewa na kibara maintain tado umuntu ngonywara marwa kinga kirino morembo rabe asengeyo pastor asesekendia bono omorembe asenka egente kemo na abere ngosomia abantu nkeringa ogakwana igoro yaise omanyete iso timaiti osena lieta likegusire kine songe tunga father ino obisi no obisi ta kurigeria omunywa marwa onye gutagita omorembe okurigeria omuntu yo ngano omuntu kansa asobisi nibona liura amanye correlate ne era onye kara asobisi omoya masikani ali yako okunyare se ya tari buya mwamera no mwibuli tari buya muruanene ere okumwebakira kwabe kando kwa manyango nyakaro morebi tukunya kogenda mwayange chinsa getega kwebacha kwagenda egere ta korentere michande sengencho mwibuli oyo nabara gukwanda mangana mabara asiko kobera bugaso bugima bwabo ni Marion watching live from Mamariba. I'm feeling blessed biamono from Naomi nkare from Darajambiri Chokifira listening to pastor and I'm being blessed wande baseni kabisa maroba yaboniga. What if the man has no network as the head? Will the woman sit and watch without building the family? Bayo then alendo mosajo la nyonyomba butabu ati network ndio mukungu ni yawe karanza aligere bono omayete amangana abakoboria omurari Brighton na mangana atagete to yasomi omayete twakwanire binte binge byenywomo enchera yangu cha kutoka tange etwagenda topic by topic nari tutaburukani tukwane ensemo yo musaja buna bono oyo bori yo kubori byana botokwera netende onyo mugaka tabwati network no nyetabuati network omayete genga buna bono ekere kwa irwe form ogenda ali obisi ya serikali ewe form oto ngagende chibwe sign bono to ko gendo tebe ngai kwanyo ngai chibu ngano morebi ali gwe kola kigwesa we signeria ai bono kwebekasa nonya karo morebi bono ne ruri chi gweganya sign gweka agosa signeri na alika nonyoka gutioka marua bono ne nkeye gekero mungi na nyore ngo mwaka tabu atia network agakorigie njira yo kumubeka bosio amusire muna litoko mai to nyandi bwati nguru lakini
omuntu okoraki orisira bakali yako yakonga igo mugaka oyo nabo gotema komokonya komosira lakini tubasa goteba naye bono esiro nkwamereri toke esiro mbolera giomete egosirari ritoke rambwanje uyo kwama neritoke rina family irabe buyasana Bishop Janet Monyonjo watching from Getare chinsi yetu jamio ke Bishop ngokora togo jime tense yetu yesire kwera no tu mweli amangana amaya yobo ngaini nejise michingi ya kegima nyasaye akoe obuya dad mbia kabisa yote birobo semi obuya naro deba inche Pastor Ngare Matara omosomba utosize nilikorwa chokifira buya kabisa inje nchalisi onywere kurwa moitunya Pastor murara na maene kabisa chinsa abange tito banjeti ase oikainka yagera twareta oborema ase obosemia rada odana chinga chiri abantu batakero twara chinsa bawikaka Kevas Mugambi being present at the show is so informative. Bishop is a living example. Buyamano here on this TV nganjire nsome semezi yake ni Nkororo Robeti here on this TV ni Agnes na mpenzi wangu Espon kutoka Soko Mjinga, familia yenye inashirikiana kwa umoja inaendelea. Buyamano Joyce from Mairimbiri listening to the program and I'm being present. Buyamano Susan Motukako Ruabo Matara itiri omogaka Morara otoirire buya dana gwatoirire buya ikyara wana medeno ariko Pastor no mugaka era mane yo mugaka ni Vibia ni Fabia Waragira ni kondani kutoka Iranda. Pastor ako sawa anaendelea kutuelekeza poa Mungu ambariki. Mbia sisi mezi niji nyingi tingokora kujisoma aboni juu ya basi kurwalia nsema ya busanza PG au de akondani. Mbia mana sema matumirije semesi ntingo jisoma chikore Bishop nata kuro bosembu abo mweli sali ibiro byachire to renakto kungunta lakini to bosembu abo mweli igoro yenka Pastor. Bono linda se okora sengencho ya lero chinsa gitayo igento ikena chaka gukwanira igento nango sabanga Nyasaye arenge ko abantu obuya kero omuntu abase asaye nari turaga chenka enkengia buna bono mubwekano oli bumugaka oli nakwana Noa nabayirete libagali yaye buno mugaka asokoro keri uruchi Nyasaye omukwanirete bantu baye mbalengoro lakini abayi bayikaranseti akabaeresa buno mugaka nekina kigeta kirase asenka kuru mugaka eresa abantu baunga ingaki baererie takutalire ebintu ereria abantu bainjire moyo ko ereria abantu umatendo tokwanya bakatwacha gwatu ubulimo tali bw'engenjo omuntu kore moyo ereria abana bao ogosemia batebinga igenteke gokorwiga amangana gakwiruga ebintu ebireiga baorokereri onye mutegete ko abana baya onye kuru mwaka bwikanisa batebi bagende kanisa basomama amariko tebi umwana nga egera gukwani abantu negento kende aiga senka ekerato tegetia no togosomeria abantu mindsets buna bone ensi yaito asoko chigokora egento kiasariri ensi yaito nechinka buna bono ekeruru muiburi orenka aringo kamorengo ngombe bono gwakamirengo engombe mwana bakoroje gwakamire ngombe gwakorire amabere bona nuna narikire kwamanye kubwata amabere gwabikirama Bishop gorora tujikokora mangana tonyagandere bibi esali birogere gorwalia aridio mweru from Kemerambu yamono dade asa mangana yobosemia Meja Mustafa Jovrey Nyangawi Nyangongo salimia Pastor Morara huyo ni kasini yako. Thank you Pastor watching you from Momosojo Yomferista Brighton ino morugione otebina tubati asenjera kabisa no badna bana Rayton na Fravia biamono monginone Ferista na SMS yao. Here on this TV Piso amenena maneno mazuri sana. Tunatazama kutoka maeneo ya Minnesota. Oyo musani Eriki. Thank you Pastor for nice message. Grace Omenda from Nairobi. Bia kabisa ayana mangana na mangetu akwanda said it ko lialero ebiro bitu biade Piso. Bono karu pasembu karu to sabe to ko le kiare ebiro bitu biada se dai Kenya moiga Pastor. Biamono Nyasaye tiaba senie gongo sabanga Nyasaye konya kero turatwale chinka chingia turatwale ensengia orokereria abantu buya beko mubwekano muya Nyasaye tiaba senie bona batogosaba monene Nyasaye ito twakwira neringa mbuya mono asenge njogwa toire libaga
twasangire obosemi iguru y'echinka naye gwachagete enka ongosabira chinka chionsi chia abantu baito bari gusia so mucho yito bosongo nensi yito ya Kenya twasabire okonye kero ya muito kubwata enseme eri kwa moire abayibori abana noina bali bamenyeta sikinyomba nabali bakolega asia sikinyomba chia abantu twasabire oborendi twangire mekeye mebe y'abantu goitana abayibori goita abana goita abayibori n'abantu goitana twasabire Nyasaye otokonye twanjane toseseni gatokoro mu rubiri rero aseritara Yesu mutori twasabire amen biemono mwanyu muri tumirane weekend rituko ry'Ijumaa Eliane Brighton Makoli umurigeria nigugane tikogura ebintu enka tari enyumba gosa abana n'abayiburi enka tekoba onye tebwati omugaka